Ni mengaji tak ado guno. Allah Akbar. Ha. Meto tu radak-radak tu, ambo duk baye tu, cubo gi tengok. Satu masjid, ore lak radak tu sajo. Allahu Akbar. Aduh. Allahu Akbar. Dek nu, mano dek nu? Di kertah nu. Pah tu kalu ore tegur, yo tak jelah dio ore. Ambo ni ore Tok Aki. Tak boleh kecek Tok Aki. ไม่ใช่รุ่น. Aduh. Kito nok kecek apo? Keno รุ่นเดียวกัน. Aduh. Heavyweight denge samo heavyweight. Dan flyweight tak leh. Alah, nyo jadi kopa molek. Yo gamo ilmu Tuhe tilek kok mano eh? Tidak, Nabi tak kecek nge puok musyrik. Musyrik ni ore yang buke Isle, Nabi kecek lagi. Nanti dio samo Isle, tak leh kecek ไม่ใช่รุ่น. Alah, mung ni gade. Geno, piyo duk upa telingo, buleh jadi make anok kerenggo itu lalu. Hai, yak kato sedak. Keno tak sapo, tak tahu, ha. Kito pikir, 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 weh.